Shalom, dear friends and congregants. This is the Haftarah of Parashat Pekudei. Vayas Hirom et ha-kiyorot ve-et ha-ya'im ve-et ha-mizrakot. Vayichal Hiram la'asot et kol ha-melacha asher asav. למלך שלמה בית אדוני עמודים שניים וגולות הכותרות אשר על ראש העמודים שתיים והסבכות שתיים לחסות את שתי גולות הכותרות אשר על ראש העמודים ואת הרימונים 400 לשתי הסבכות שנטורים מרימונים לסבך האחת לחסות את שתי גולות הכותרות אשר על פני העמודים ואת המכונות 10 ואת הכיורות 10 על המכונות ואת הים האחד ואת הבקר שנים עשר תחת היעס ואת הסירות ואת היעים ואת המזרקות ואת כל הכלים האלה אשר עשה חירם למלך שלמה בית אדוני נחושת ממורת בכיכר הירדן יצא קם המלך במעבה האדמה בין סוכות ובין צרתן וינח שלמה את כל הכלים מרוב מאוד מאוד לא נחקר משקל הנחושת ויעשה שלמה את כל הכלים אשר בית אדוני את מזבח הזהב ואת השולחן אשר עליו לחם הפנים זהב ואת המנורות חמש מימין וחמש משמאל לפני הדביר זהב סגור והפרח והנרות והמלקחיים זהב והסיפות והמזמרות המזרקות והתקפות והמחתות זהב סגור והפוטות לדלתות הבית הפנימי לקודש הקודשים לדלתי הבית להיכל זהב שבת שלום